Naimbag nga bigat kada tayo amin kakapsat, madaydayaw ni Apo Dios, idating nga kanito, nga nagkakadwa tayo, iti virtual worship, ket sapay kumata, iti panakabalina, panakidanggay, iti espiritu, iti kumaadda, iti sumagtunggal may sa kada tayo. Ibasap kada kayo, iti pakabatayan, iti sasao ni Apo tayo Yesu Kristo, kas masarakan, iti Ebanghelyo ni Marcos, iti kapitulo 4, iti bersikulo 20 ket inem hingga na iti 30 ket 4. Ket kasto iti intay mabasa. Intuloy ni Jesus tinagsao kasto iti kayarigan ti pagarian ti Dios. At tao nga agpurwak kadagiti bukel iti talon na. Maturog iti rabii ket agtrabaho iti aldaw. Kabayatan na agtubo dagiti bukel ket dumakkel da. Ngem di ammo tinagmula no kasano ti irirusing ken idadakkel da. Kidagamit laeng iti mangpadakkel ken mangpabunga kadagiti mula. Agparanga umuna ti bulong, sumaruno ti dawa, ket kamaudyanan na mamsek ti dawa. Lumatag kinanin dagiti dawa rugyanen ti aggapas tatimtengen ti panagapit. Nagsaludsod ni Jesus, anya ti pangyarigan tayo iti pagarian ti Dios. Anya ti pangarig ti panangilawlawag tayo iti daytoy. Mayarig iti bukel ti mustasa, akabasitan a bukel ditoy lubong. Basit usit a bukel, ngem no maimula, dumakkel kay nagbalin a kadakkilan kadagiti amin a mulmula. Pagsangay ti dadakkel a mabalin, a pagumukan dagiti tumatayam. Babaen kadagiti kakastoy a pangarig, inkas kasaba ni Jesus, ti mensahe na kadagiti tao, kas iti kabailanda nga umawat. Saan nga agsao iti kadakwada no di na aramaten dagiti pangarig, ngem no is-isudalaeng kadagiti adalan na ilawlawag na amin kadakwada. Madaydayaw ti Apo Dios kakabsat iti dayti nga kanito nga pinagkakadwa na tayo numan pay saan nga babaen iti face to face ngem pinagkakadwa na tayo babaen iti dayti nga online. Giyaman tayo kani Apo Dios nga po iti technologies nga mabalin tayo nga aramaten tapno oray no agiin na dayo iti sumagtunggal may sa kada tayo ket mabalin tayo iti mapagkakadwa, dilinanggay, nagkikinumusta ket ni Apo Dios iti rumbeng nga maitayo kakamsat. Manipod iti na ibasa nga teksto kada tayo iti dayti nga aldaw makita tayo nga adda dagiti upat nga banag nga kayat na nga ibaga o ipakita iti sumagtunggal may sa kada tayo iti dayti nga aldaw. Umuna ket isu iti kinapudno nga no kayat tayo nga adda iti agtubo ket agmula tayo. Ket ti umuna nga balikas ket isu iti panagmula. Ammo tayo met kakabsat kas mannalon ken kas adda kadagiti lugar nga adda iti bangkag na, adda iti talon na, saan tayo nga ekspektarin nga dagiti mula ket agtubulatan. Mabalin met nga dadagiti agtubulatan ngem saan nga napintas iti panagdakkel da. Ket no kayat tayo nga rod nga napintas iti pagbanagan iti maysa nga mula wenno kayat tayo nga mapatanor dagiti napipintas nga variety iti mula ket masapul nga imula tayo ida nga nasayaat, masapul nga taripatwen ken masapul nga aywanan. Basta met iti sasao ni Apo Dios nga mayarig iti maysa nga bukel
iti mustasa. Masapul nga imula. Masapul nga maimula kadagiti kaunggan ti puso iti sumagtunggal may sa kadatayo. Tapno dagiti nga naimula kadagiti puspuso tayo ket mabalin met nga ibingay tayo kadagiti sabsabali. Mabalin nga iyawat tayo. Babaen kadagiti kapadasan, dagiti testimony iti biag iti sumagtunggal may sa kadatayo. Ket amoy yo kakabsat no apay nga iti kabsat yo ket nagbalin nga adipen ni Apo Dios, nagbalin nga pastor ket babaen kadagiti panakaimula kadagiti sasao ni Apo Dios, manipod pa iti ubing kami dagiti naganak mi ket talagang nga insuro ta kada kami no kasano iti pamati ken ni Apo Dios, insursuro da kada kami, imula da kadagiti kaunggan iti puso mi no kasano nga maamamo ni Apo Dios iti naun-uneg nga banay. Ket no damagin dak no kasano iti sungbat ko ket back to the basic. Yeah. So dayjay read your Bible, pray every day. Iti kanta dagiti ubing iti Ilocano, basa em Biblia agkararag ka ket dumakel ka. So dayjay iti masapol nga ibiyag iti sumagtunggal may sa kadatayo. We should go back to the basic. Read your Bible and pray every day. And we will grow in our faith. May kadua nga banag, ibalikas ket isudayjay ti Dios iti mangpadakkel. Iti daytoy nga kapanunutan ket kuman kakabsat iti mangistorya. Iti maysa nga kapadasan, iti maysa nga lakay. Nga addaan isuna iti nalawang bangkag. Ket nagmula kadagiti mais, kastameten kadagiti gulgulay. Ket kabayatan kakabsat nga napadakkel na dagiti mulmula na. Addada dagiti tattao nga himanga ken kuana. Nya ket nga i-discover no nya iti sikreto na ket may sakal daw napanda iti bangkag na ket dinamag da ti lakay. Kunada nagpintas daytoy taltalon mo, nagpintas daytoy bangkag mo. Ket anya kadi iti sikreto iti panang patanor wenno panang padakkel mo kadagiti mulmulam ket nagdadakkel iti bungbunga da. Ket kinunana daytoy nga lakay wen siak tinagmula ngem saan ko nga tingel iti tudo, saan ko nga tingel iti init, no di ket iti akin tingel iti Dios. Saan ko nga tingel iti angin nga mabalin nga mangted iti biag iti mula. Agsipod tati Dios laeng iti akin tingel. Kada iti kakabsat iti biag iti sumagtunggal may sa kadatayo adda iti ima ni Apo Dios. Tingel na iti biag iti sumagtunggal may sa kadatayo. Ket kayat na nga kas tingel na tayo, dumakkel tayo iti pamati iti sumagtunggal may sa kadatayo. Kayat na nga iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo daydi pan nagkirelasyon tayo ken kuana ket mapadpadakkel, mapapapintas, mapaspasudi. Ket no aramiden tayo kakabsat iti kabailan iti sumagtunggal may sa kadatayo. Namang padakkel kadagiti pamati tayo babaen iti panagdingeg iti sasauna, panagbasa iti Biblia, panagkarkararag ken daduma pay nga mabalinan tayo nga aramiden dagiti alagaden iti panagpamati iti sumagtunggal may sa kadatayo. Mabalinan tayo nga kuna that we will grow in our faith in Jesus Christ. Di may katlo kakabsat nga kahit kung kitain tayo iti balikas nga nang rugi iti babasit. Kas iti naibasa nga teksto kada tayo kunana dijay nga nang rugi wenno babaen iti babasit nga mustasa ket timubo ket nagbalin nga dakkel nga kayo. Kastamet iti panagpamati wenno kastamet iti kayarigan ti pagarian ni Apo Dios. Wenno iti iglesia ni Apo Dios, nang rugi iti babasit nga bunggoy, nang rugi iti babasit nga grupo. Iti history kakabsat, iti United Methodist Church, makita tayo nga saan met nga dakkel, iti nang rugyanan, iti United Methodist Church. Nadikat nang rugi, kadagiti babatit nga bungbunggoy. Nga, kadagiti nga bungbunggoy, kakabsat, ket addaan, iti alagaden, iti panagdisiplina, iti panagsursuro, iti sasao ni Apo Dios. Nagbasbasa da, nang nanganda, ken kastamit kakabsat, nagkikinararag da. Ket dimmakkel nga dimmakkel. Iti United Methodist Church, babaen, kadagiti bungbunggoy. Ket ang mukmet nga kasta, iti napasamak. Kadagiti iglesia,
iti sumagtunggal may sa kadatayo nga nangrugi kadagiti babatit nga bungbunggoy, nangrugi kadagiti babatit nga panagtataripnong, nangrugi kadagiti babasit nga panagkikinararag, nangrugi kadagiti babasit nga Bible studies, nga nga dimmakkel ket nagbalin nga iglesia. Ket agyaman tayo kay ni Apo Dios, babaen kadagiti nga babasit nga bungbunggoy, ket addaan tayo kadagiti napipintas nga iglesia. Ket saan ko makakabsat nga mapukaw dagiti babasit nga bungbunggoy, tapno dagitoy agbalin nga lugar iti panakadisiplina panagsursuro iti sasao ni Apo Dios, ket iraman tayo man nga babasit nga bungbunggoy dagiti pamilya iti sumagtunggal may sa kadatayo. Saan tayo nga itulok nga iti baro nga teknolohiya iti mangdadael iti relasyon, iti unig ti pagtaingan tayo. Idi kunada sakbay nga mangan iti sa nga pamilyaan ket agkararagda. Imdatta sakbay kano nga mangan ay picturean da pa lang di kaninda when selfie da pala di makan. Ket kakabsat deti ti mangdadael iti relasyon iti sumagtunggal may sa kadatayo kening Apo Dios agsipud ta mapukaw di respeto iti uray pay iti panganan. Ket masapul nga ron nga ikaten tayo wenno baliwan tayo dagiti kakastoy nga practices agsipud tahaan nga mapapigsa dagiti pamati tayo na diket mapakapoy. Ken iti maudi kakabsat nga kayat kung kitan tayo iti maudi nga balikas isu iti balikas nga iti basit ti Dios kabailan na nga padakkilen. Daytoy iti kinapudno kakabsat nga mabalin nga ibiyag iti sumagtunggal may sa kadatayo nga uray pay dagiti babasit nga bunggoy gunggunglo no ni Apo Dios iti mangibanag ket dumakkel ken agbalegi. Ket sapay kumakakabsat ta iti biyag tayo kas may sa nga iglesia. Ket dumakkel iti pamati tayo, umunig tayo iti panakaammo ken ni Apo tayo Jesucristo. Ken kang runaan na. Dumakkel iti pagarian na. Babaen iti biyag iti sumagtunggal may sa kadatayo nga dagiti babasit nga wagas tayo iti panagpamati panangiwaragawag iti sasao ni Apo Dios. Ket maiparangarang maipakita nga iti pagarian na. Ket adda iti biyag iti sumagtunggal may sa kadatayo. Naimbag nga bigat tayo ket ni Apo Dios iti maidaydayaw. Amen. Amen.
masidag tayo kakabsat kani Apo Dios iti panagkararan iti dayting nga kanito yaman tayo iti dayting aldaw ngayon pa ay na iti sa magtunggal may sa katatayo kararag tayo bendito nga Dios sa mami nga nasantuan aniyan Apo nga nagsaya at iti tayo ken ka aniyan nga nagmayat nga dinggen dagiti sasa aniyan Apo nga nagsamit nga lagipen dagiti inaramid mo iti biyag iti sumagtunggal may sa kada kami yaman kami iti bendisyon mo iti sumagtunggal may sa kada kami, sumagtunggal pamilya, iti dayti nga lawas. Nabalinan mi Apo nga napagbaligyan iti makalawas. Kaya't mamati kami nga iti sumarunong nga lawas, nga sangwen mi Apo, iti bendisyon mo, iti agtultuloy, nga sumurot iti sumagtunggal may sa kada kami. Kaya't Apo dawatin mi nga rod, nga kasing kami manen agdalyasat, iti panangaywan mo, iti sumagtunggal may sa kada kami, iti yarakop mo Apo Dios ken kastamet iti panangsalwad iti tunggal pamilya kada kami Apo ket isu kadi iti marikna isu kadi Apo Dios iti in kami masukimat wenno isu kadi Apo Dios iti in kami makita iti lasud dayti nga baro nga makalawas Apo Dios ngiso nga impaay mo iti sumagtunggal may sa kada kami. Ikararag mi dagiti kakabsat mi nga daan iti sa gubanit, daan ti sakit iti daytoy nga kanito Apo. Dawaten mi iti panang ngagas mo kadagiti na pisikalan nga bagbagi iti sumagtunggal may sa kadakwada. Bumangon da Apo Dios. Manipod kadagiti pagtaingan, manipod kadagiti pagidaan Apo Dios. Dawaten mi iti panakabalin ni Apo mi nga Hesukristo. Ngiso tignay iti biyag dagiti kakabsat mi Apo Dios nga daan ti sa gubanit kadaytoy nga kanito. Ikararag mi met Apo Dios iti agdama nga kasasaad iti nasyon mi nga Pilipinas. Iti agdama nga sarsarangten mi Apo Dios nga pandemic tawaten mi nga tultuloy kadi nga aywanan na kami, ilapsot na kami Apo Dios manipod kadagiti sakit nga mabalin nga ipaay daytoy nga COVID-19 Lord. Dawaten mi ken ka iti agtultuloy nga panang salaknib ken panang protektar mo iti tunggal pamilya iti sumagtunggal may sa kada kami idawat mi met dagiti frontliners mi Apo Dios agtultuloy nga aywanam iti sumagtunggal may sa kadakwada ken kastamet Apo Dios dagiti leaders mi ikam ida iti kinasirib Apo tapno iti panangidaulo da kada kami ket agbaligi Apo ken agbalin nga iti maipaay ket isu iti kinanamay kinarangay iti nasyon mi nga Pilipinas iti presidente mi Apo dawaten mi ikam isu na iti kinasirib tapno iti na pinangidaulo iti nasyon mi nga Pilipinas Apo ket nabaligi kadi agbalin nga narangay iti kasasaad na Apo ket mamati kami nga man nakabalin ta nga Dios nga kabaelam nga aramiden dagitoy amin nga banbanag Apo. Kitawaten mi nga iti tunggal pamilya iti sumagtunggal may sa kada kami. Kadwami man idawen no dada iti adayo nga lugar Apo Dios. Pada kadi nga bendisyon am iti sumagtunggal may sa kada kami. Yaman kami ken ka. Kaya Apo Dios i-commit mi ken ka dagiti biyag mi, commit mi ken ka dagiti plano mi, commit mi ken ka dagiti trabaho mi, commit mi ken ka Apo Dios iti so amin mi ket mamati kami. Nagtultuloy nga da kami nga anak mo kitagbalin nga channel iti bendisyon na Apo Dios kadagiti sabsabali nga tattao no saan mi pay nga napadasan nga inbingay dagiti testimony iti biag iti sumagtunggal may sa kada kami Apo Dios iti mensahe iti daytoy nga aldaw awisen na kami tapno Apo ibingay dagiti kapadasan iti sumagtunggal may sa kada kami kangrunaan iti uneg ti pagtaingan mi kastamet iti uneg iti iglesia Apo Dios tapno dagitoy nga kapadasan mi ket isu Apo mangted iti panakabalbaliw mangted Apo Dios kang runaan na iti panakaidaydayaw dayta na santuan nga nagan mo yaman kami ken ka ket ipaay mi ited mi ken ka ti kaindaklan nga dayaw gloria ken panigyaman iti nagan ang puming Hesukristo kararag kami amen and amen ket ita awatin tayo ti bendisyon ti Dios Ama nga isu nga nang ipaay kada tayo iti kakaisu na nga anak na tapno maiparik na ti ayat na kastamet iti panangisalakan ni Apo tayo Hesukristo awaten tayo iti panakikadkadwa ti Santo Espiritu awaten tayo ita ken iti awan inggana amen and amen.